pein koasoi me Kauno kitail pahn pwang en lohpwuwen kitail. Oh met kitail pahn doula ni koasoipen Sadrak, Misak, oh Apednego. Koasoipen Sadrak, Misak, oh Apednego e kohsang nan pwuken Daniel, irelaud 3, iretikitik 1, imwisekla 30. Mwahnakapw silimen pwukat irail men song. Ara kanekidekla pihla pahn uhdahn Papilon. Irail mwahnakapw pwukat re wehwehki me mie uhdahn arail Koht. Mendahte ma re mie kis wasa me re kak kilang koht tohrohr, ahpw re sohte douluhl koht. Re kolokolete arail Koht. Wasa koaros, ansou koaros, wasa apwal, wasa ngehn. Lel ansou ieu me nanmwarki Nepukadnesar kauwada sansalen kohl ehu me mihmi, me ileilehdi piht 90, tehlekdi piht 9, oh koasoanehdi me aramas koaros en kin pwongih de pwakihsang. Koarusie, sang sounpei kan, kepina kan, kepina keriau kan, soundekinek kan, sounkopwung kan, kaunen wehi kan, lapalap teikan koaros. Pil lel irail kan me lokaiahki ehu soangen lokaiahn sahpw tohrohr. Met kasalehiong kitail me unsek aramas koaros, sang me lapalap lel mehkot, irail kan me sohte, me tikitik kan. Eri, ih ansou wet me sansalda mwahnakapw siluh. Ni ruwas e pahn wiawi, kiden ark kan, kiden keseng kan pahn popouk, a koarusie pahn pwakihsang sansal. Eri ihte mwahnakapw silimen pwukat sohte iang pwak. Pwehki re kamehlele me arail Koht manamano de Koht ieiaso, ngehn ehu me kitail sohte kin kilang. Oh ihte me irail pahn kin pwakihsang. Eri ih kahrepe wet me kahrehiong ara Medek. Pahieu. Meri. Ni duwehte sapwellimatail anahn pwe katihtihki, ndandla pwehki Kauno. Ndandla pwehki Kauno. Meri me kilelehng welen sawasawas me kitail rahnwet, ma kitail pahn kapwaiada, diren Meri sansal nan Pwuhk Sarawi. Me tohto mie. Ahpw Meri me pil pidada rahnwet, special sang mehkot koaros me mie nan Pwuhk Sarawi. Pwehki iei Meri met me kaipwihki Sounkomour, Sises Krais. Ihme Meri ndandla. Wasahn kaweid, ihme sansal sang nan Luk irelaud 1, iretikitik 26, imwisapwala 32. Ni ansou me I wadwadek duwen koasoia Meri, I pil sairla Meri. Pwehki e sansal nan Pwuhk Sarawi me mahs ni ansouo lien Israel kan, pil lel Meri, irail koaros wehwehkier duwen Koht, ah pwourdahda me mie seri men pahn kihong sampah, me iei Sounkomour en sampah. Eri, ia mwomwen serio ah pahn ketido, ia mwomwen serio ah pahn kihdi sang ihs, e sohte sansal. Koaros kaskasik, ahpw e sohte dehde sang ihs, ia wasa e pahn ketido. E wehwehki me sang rehn Kauno. Eri ni ansou me tohnleng en Kauno pwarodo Meri, e padahkihong Meri, e pahn nseinada, e pahn kaipwihki seri kan, oh Sounkomour en sampah. Meri sohte peikasal mahsen wet ni ansou mehro. E sohte peikasalki Sounkomouro. Ahpw dahme Meri peikasalki de peidengki, ia duwen met e pahn kak wiawi pwehki e wia serihn mahi pwon men. Kitail wehwehki nan wasahn kaweid, ma kitail pahn wadek me Meri e inouki pwopwoud en Sosep, ira saik wehwehki ni ara wia pwopwoud. Meri mahi pwonte. Eri ih wasa Meri peikasalki de peidengkihong tohnleng, ia duwen mehwet e pahn kak wiawi ni ahi mahi pwon, I saik wehwehki rehn ahi pwopwoud, I inouki pwopwoud. Dahme tohnleng mahsanihong Meri? Tohnleng mahsanihong Meri me Ngehn Koht, Ngehn Sarawi pahn sewesehn, Ngehn Sarawi pahn pwukoahdi, oh Ngehn Sarawi pahn doadoahngki. Dahme Meri pil sapengkihong tohnlengo, e koasoia, iet sapwellimen Kauno mwoahl en wiawihong ie duwen dahme Kauno ketin kupwur. Wehwehki me met Meri mweidala. E sansal me Meri wia serien Koht ni ah sohte peikasalki rohng ah lelohng, e sohte pil peipeidong tohto. Mendahte ni ah wehwehki me e wia, e engage, ira saik uhdahn pwopwoudla, ahpw pwehki mahsen doadoahk sang rehn Kauno, a e kamehlele, e pwukada. E sohte peikasalki, e sohte soik, ahpw e mweidala. E sansal me duwen ah mahsanih nan Luk irelaud 1, iretikitik 32, me iet sapwellimen Kauno lipwuhmwail en wiawihong ie duwen dahme Kauno ketin mahsanih. Eri ma kitail pahn pil mwo, ih me kitail pahn koasoia me Meri ndandla. Pwe sohte emen lien sampah me kaipwihki aramas emen me dih koaros pahn koapworopworki. E pil sansal nan Pwuhk Sarawi me Kauno mahsanih me e pai nanpwungen lih akan. Wehwehki me mahsen wet e wia, Kauno ketin kapaiadahr Meri ni ah wehwehki me Meri pahn kaipwihki Sounkomour men me pahn komourala kitail koaros, komourala tohn sampah. Ni ansou me I pil medemedewe duwen mour en Meri ni ah wia nohno men, e kapw, e pilipilda, mehlel me e pilipilda, ih me konehng en wia serien, ih me konehng en kaipwihki seri men. Oh ngehi ni ei e wehwehki, e pil doadoahk, e kapwaiada nin duwen dahme Kauno koasoiahki. Eri duwen me kitail kasukuhlki sang mouren Meri, dahme e ndahki. Sohte emen lih me kaipwihki Sounkomour men likin Meri. Sapwellime Meri, seri keriau me komourala kitail tohn sampah. Eri sansal me dih koaros me pahn ipwikihong tohn sampah, re pahn kapwunga Meri. Eri ih me Meri ndahki. I pil pilipilda pwe en wia koasoia rehi. Eri I pil kalahnganki sounpadahko, sounpadahk ansou ape koasoiaiong kitail dahme rehi pil ndahki. I pahn kapatahiong, e sansal nan, I pahn kapatahiong, dahme mehn pwuhk me kitail kak kilang sang nan pwuken Sosua irelaud 2. Oh pil nan irelaud 2 ko me koasokoasoia duwen lih menet rehi. A dahme I men kapatahiong nin duwen ansou ape dahme kitail pwehki kauwehla atail ansou. E sansal ni imwi, ni ansou me rehi oh ah peneinei pwilpwiltla sang mehn Israel kan, mehn Israel kan kapitala. Irail kauwehla kahnimw Seriko, rehi oh ah peneinei re kapitala. Eri mwurin kapitipitla wet, rehi wiahla lien Israel. E sohte pwurala nan mouren mahs me duwehte sounpadahko kasalehda me ih emen prostitute. So, e solahr nantihki paliwar, ahpw wiahla, ih oh ah peneinei ko, irail wiahla lien Israel, irail wiahla mehn Israel. Oh iei rehi, ih kadaudok me wiahla nan wahki Depit, me kohkohki Sounkomour Sises Krais. Eri ih me rehi pil ndahki. Kalahngan. Kalahngan ni sapwellimatail. Samson, mie apwalih Samson? Ma sohte, Samson, kosonned kaweid sang nan Sounkopwung. Nan Sounkopwung irelaud 13, iretikitik 16. Ahpw nan 16, iretikitik 16 nda, 15, 16, katapanehte nan sapwellimatail. Okei, pahn nda me sohte, 15, 16. Eri, ih met me kin sehla sapwellimatail rahnwet. Rahnwet e pahn kuloak 10. Mie sapwellimamwail kaweid, sounpadahk en Sunday school kan. Mwein sohte men kamwahwih de kaweid. Kalahngan. Mwein mwowe ei tungoal wahpw katakat. Pwehki e pil, ih duwen mwein koasoandi en Kauno e pil, ih me pwung oh konehng. Sunday school en Nanuh, se tapiada movie night ong nan summer wet. Eri, ong kiht se wia planehda movie night pwehn wia ahl mengei ieu en song pwurehng kapwurehdo seri kan me adaneki seri en Sunday school pwehki rahn sarawi ka e pil, re pil malaulaula. Eri, e mwomwen work, ahi wasa uhd teng ie, kasdohn seri me pid character mehra. Mie kasdo kei rehtail ahpw e sohte wia, e sohte nohnohrotik duwehte dahme kaweid pe wiawi rahnwet. Ih peideko ma mie, mie rehn nan ohpis en mwomwohdiso de sohte lipilipil wasa me, pwe mwein mie wasa me I pil pahn kak access-ehng ahpw sohte tungoal dipwisou access lahng ie. Ihte me mie reht met mehn kasale kasdo. Eri pwehn kak wia kisehn kalaudpen, ong ie I kamehlele me kasdo pil wia ehu mehn kasukuhl laud ong seri kan pwehki re kaperdi laudsang arail wie wadawad oh rongorong. Eri, ma iei mie wehi ieu mie rehn ohpis, de nan ohpis pwehn kak wia wasahn rent de pweipweida, sohte pilipil. Pwe ih wasa se mwomwen teng ie met, se diaradahr mwomwen ahlen wasa seri kan en pil wia wasahn kilang character me duwehte mehka, ahpw se uhd teng ma sohte wasa se kak kak sang. Eri dokdok me. Character ahpw eri, mie character koaros me e saik kohieng nan mehkot me kak usuhla. E mengei kak kohla pohn DPP, eri kak kohla right. So, re kak wahda nan irail. Kasalehiong me pohn kamarain kas. I kak download sang nan YouTube. Pil mie kaweid. Ia nei Pedro nan CD me kaspoki. Ihte DST ket, ket ansou wet. Pil mie CD kei me pil sawaski. Soahng tohto, mwo kasdo, kasdo, ren kasdo ia. Kin iang peki ren ansou me. Kin iang. Eri mwein ih sawas me pil sang rehn ohl. Sansal mwail me pil YouTube, teng kasarawi mie. Oh, I men ie soang YouTube, re kin mahsanih, sohte kak usikse. Sohte internet kin sarawi. Mwein ma mie mehlel me pil mie sapwellime, tungoal, me pil kak sawaski. Pil kak sawaski. Wehwehn liho, de pil wehwehn officer ka, kitail me wehwehn. I kak kiheng ei, I kin iang ila CD, ihte I saik iang teng download en CD. Pil kasdo. Kak me pil download.